Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ekta mati bhal jaga te ahi kena ase. Aru etu tu kote ahi kena ase koile tu Henvi village te ahi kena ase. Mati tu etu 2 bigha mati ase de. Aru etia rasta, bosti la rasta bi around 17 feet nishina dikhi na ase, 15, 17 nishina dikhi na ase. Electricity direct ahi kena ase. Aru JCB bi mara ase, manu khan kiba ghor banabole ase na ki banabole ase najana hoise de. Hoile bi etu rasta aste aste plotting aha ase. To mati tu etu ase, 2 bigha mati ase. Aru four lane tu etu petrol pump na, etu Henvi la, Amtola Sori etu la back side te ase. Etu tu third plot kobo, etu side pai ase koile tu. Aru etu rasta tu direct ase, etu para enka four lane direct jabole pare, approach road na. Aru etu approach road direct jabole paribo. Aru etia etu Amtola bazar, etu Amtola la bazar la, daily bazar la back side te ase. Mati tu etu ase, 2 bigha mati ase. Ephale around 125, 130 bitor te ase. Aru ephale tu lamba 1 bigha, 2 bigha. Available thaka tu, bikabole thaka tu 2 bigha bikabole ase. Apni khan jite interest thakile tu ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru apni khan 2 bigha kinibole napare koile tu 1 bigha bi adjust kuri kena di dibo. Square feet te 180 rupees. Aru etu thik rasta touch ase de. Apni khan ghor banale bi 1 bigha loile tu around 50 trip nishina mati tu gusibo naki? Aru mati lobo karne tu osor osor te pai jabo mati khan bi sosta sosta para. To 50 trip girai le bi ajikali 1000 nishina para pai jai mati tu na, Tata te ek trip te. To around hardly 50,000 to 60,000 mati fill up kuribo lagibo. Etu ase. Aru etu rate tu reasonable rate para dia ase, ekdom sosta. Aru etu rasta touch ase direct. Kila mane ephale ekta colony nohole tu ward ahibole chance ase future te. Henvi bi ekdom speed para develop hoi kena ja ase na. Etu tu four lane area ase. Kali porsu etu bi dam hoi jabo. Four lane tu ase oi. Gari aha ja kura ase dikhi ase na. Etu tamul bagan par kurile tu four lane hoi jaise. Aru petrol pump tu etu ase. Etu petrol pump tu etu ase. Around just 1 minute, 2 minute drive ase etu para. Etu ase. Mati tu etu ase. Apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Aru 2 bigha bikabo hoile bi ekdom apni khan napare koile tu 1 bigha hoile bi di dibo na. Etu ase available. Etu road facing ase, apni khan commercial bi banabole paribo, dukan bi kuribole paribo, nohole tu building uthai kena rental apartment bi kuribole paribo. Kile mane ete bazar tu main ete ahi jaise to. Aru etu Henvi la surrounding la bitor te school khan khulibole tinta charta wala ase, hospital bi, Khowa bi aru Henvi bitor te duita nishina ahibo chance ase. Ekta tu already construction ja ase, ekta tu on the way ase. To Henvi tu ekdom speed para develop hoi kena ja ase. Aru four lane tu osor hoi jaise na. To development tu damadam, damadam, damadam ja ase. Manu khan ekdom speed para factory khan bi ahi jaise. Bhal mall khan bi ase. Aru etu opor te approach road bi dangor dangor di kena ase. Plot bishi kini kena ase. Aru lotha khan bi bishi kini kena ase na. To etu ase. 2 bigha mati ase, apni khan interested thakile to ami khan Naga Business and Solution te contact kuribi. Aru etu nishina aru alag alag budget apni khan sabole mon ase, interested ase koile to ami khan la YouTube channel te jabi, subscribe bi kori dibi, notification bell icon dabale ami khan ketia latest latest dalibo apni khan tate pai thakibo. Aru mati sob bhal bhal khan hi paibo, apni khan lote genuine mati khan hi dibo. Apni khan interested thakile to ami khan ke contact kuribole paribo. Etu Niuland district te ahe hoile bi Henvi koile tu, Niuland district ase hoile bi etu Zani Khowa bi etu khan osor te ase, four lane te na. Etu tu Dimapur bi bishi osor hoi jaise, Kushabil para enka kurina rail gate bi olabole pare. Ephale para Assam te direct around 4 kilometer nishina Assam hoi jabo naki? Etu ase. Etu ase de, direct etu commercial karne bhal ase de. Apni khan loa manu bhal hobo. To 180 rupees per square feet, 180 korise koile tu 1 bigha te 25,92,000 rupees olai. Aru 2 bigha korile tu 51,84,000 rupees olai. To 1 bigha korile tu 25,92,000 rupees, aru 2 bigha korile tu 51,84,000 rupees olai. To jete apni khan interested thakise koile tu, apni khan ami khan ke contact kuribole paribo. Aru etu rasta facing ase, etu tu ekdom sosta ase kobo gole. Aru mati fill up korile bi hardly around 30, 40 trip bi jabo mati na, 1 bigha loise koile. To around any 1000 girile bi, example, Tata trip na, around 50,000 maximum jabo. To apni khan ghor uthabole paribo aram para. Hoile bi sob etu level ase mati tu. Manu khan mati nalagai hoile bi kunba khan tu eni lagai loi na. Aro khali rakha para dhan kheti kura la ase. Pani kheti kura la ase. Nohoi tu mati tu fertile ase. Etu ase. Kali porsu etu tu aro dam bishi hoi jabo few months piche tu. Hoile bi etu ekdam urgent thaka para 180 rupees per square feet de. Negotiable, fix nohoi de, negotiable. Te interested thakile tu apni khan, ami khan Naga Business and Solution te contact koribi. Thank you so much. Aro dal thakibo, sai thakibi de. Henvi Village.